Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yar baade arekká hotá hoité saidde ki hoi fare né? Zibá añárar uggwá Ruáingga zuban asé, nizor de asé Ruáingga fonná. Ibá kessú maincé búl gorí ore de asé banaiyé de fonná, hó banaiyé de fonná no, ibá de asé añárar házaro lakó bosór age foijjonto Ruáingga koum, Ruáng zobin hó, yíanor maze de asé, ze insán ókkol accíl, dormo zibá manibó manók goi, híyal óti añárar Ruáingga koum de asé, e Arkan hóde zobin yíanor maze, yar age, Ruháng hoitó de híyar age lóti, nam ziyán hoibó hoóggo zobin yíanor maze accíl de hodún koum, héçe bútottu añárar de asé nam faldai aite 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 ehón Arkani buli hoóddiya. Kintu añárar fura koumor nam asóle mazá hálor ziyán de asé clear register nam óilde Ruáingga koum hoóddiyan. Tóile añárar Ruáingga koumor zibá elóm uggwá accíl, elóm zibá loi de asé hé zobanar maze héçe de asé lekáfora goittó Ruáingga koume, híba óilde, híbare de asé, Borma government e híbare de asé luwai félonor, belok bananor duara elóm íba luwai rakkíl de. Te íbare aziya de asé mouka feire añárar koume de asé bútore bútore elóm íbare zinda goijjé de. Yián buza foredde hotá. Ibá banaiyé de elóm no, agor elómore tuaiyóre neelai ainné de Moulana Hanif sábe. Añárar fúna mutabek. Tóile ar kessú murubbi ókkole mehénnot gorónor duara, ki hoó de asé elóm ibá duniyar muúntu aiyóre sábut ói giyé goi. Yáke duniyar maze de ehón register ói giyé goi, uggwá elóm hísabe. Tohón duniyar maze ekkán hotá báfa foredde, elóm ibá añárattú ehón zorurot kiyólla beci óiye hoilé de asé duniyaiye añárar bisar goríbo hoi ziín hodún maincé de asé baáre duñra duñri goríya, nam dóri kiyá hoitám ziín añárar activist ókkol ar murubbi ókkol ar elómdar ókkol ar, hítarar goltir duara. Hítarar golti ek lombor ki hoilé, ziín Bangladecót zaiyóre de asé moloi fonná foijjé, ítara Bangla loiyóre de asé Kuran Córif translate goijjé, ziín Pakistan zaiyóre, India zaiyóre foijjé, tará Urdu loi goijjé. Yar baade ziín Borma mullukor maze Rengun zaiyóre foijjé, ítara Bormís loi goijjé. Kintu añára Ruáingga koumor, Ruáingga elóm zibá asé, híba loi dormo, ki hoó de asé Kuran Córif, Hádis Córifor de asé translate no goré. Yián óilde boro dóronor golti, ar de asé añárar boro dóronor genocide or bútottu hoó de genocide elóm hári loi de yián. Yián añárar koum ókkole, añárar koumor elómdar ókkole no buzónor duara eddúr goltit foóñsiyai, ehón duniyar kuna kuna añárar Ruáingga koumor bútottu neeliyóre ziín elómdar ókkol ar, tóile hítara Bormís elóm, Bangla, hé, Bormís, English, tóile, ar ze decór maze giyé hé decór kessú elóm, híin forónor duara hítara elóm híinor gulam boni giyé, Bormís foijjé de íte, Bormísor gulam boni giyé, Bormís kitabor maze ziín likké híin te de asé Haiyul Kaiyum buzi giyé. English ziín, Englishor maze ziín likké de asé híin English forar maze, ki hoó de asé, híte híin Haiyul Kaiyum buzi giyé goi, yián dormor dhoil loi giyé tattú. Zettór maze tará nizor koumor elóm no fa, nizor koumor hók de yián honnúa luwari de yián tará hoi fúdde no fare. Ziín elómdar ókkol ar hítarar gollotor dahái didde. Tóile ehón Bangladecót, Bangladec hoó de yián age Pakistan accíl, Purbo Pakistan, Foccím Pakistan. Tóile hítara tó híyar bout házar cót bosór age ki hoó de asé Bangla elóm ibá banaiyé asé. Hítarattú cíkka asé ibá. Fúañti fúañti iskul ma Bangla elóm ibá soler. Tóile tará zettór maze Pakistan loi bonon nái, tará Bangladec, Pakistanottú círo ói Bangladec bonibálla ekkán zehón, zuddó ókkol soler. Iín buzíbálla hoó foredde. Toi duniyai agottú de asé, ende dec ekkán añára azad goijjí, yián hoó de asé, maramari haçahaçi diyóre moóic hodún mori baade dec ekkán azad goijjí, yián añárar dec buli hoi mani luwa zane. Héen hoó de duniyar kuwar adalotor maze, Kabakula Samagar de asé adalotor maze, mojlisor maze zodi endilla ekkán fáisala zadde óite gele, híyar agottú híin de asé boro boro duniyar intelligence ókkole, elómdar ókkole de asé báfi rakíbo de koum ibáttu elóm ki asé, tarár nizor zati elóm asé né? Toi tará de elómdar ókkol ar din Bormís elóm ar de English foijjé de na, Arobi foijjé de na, nizor zati elóm to inor bútore nai. Ítara ekkán decóre keéngori solaibo? Héen hoi, yián hoó foredde, Bangladecóttu zati elóm asé de ítalla. Tóile tará 30, 35 lak manúic cóhid ói baade yó decór búçor maze tará Bangla, yián Bangladec buli hoi mani luwa za, héen hoi yián búçor maze de asé, beci homi zaito goi. Biyáke fáisala zaito muckil ói zaito. Tóile tarár bútore zendilla de asé, kabeleti, átiyar dóroiya, lori dóroiya, dec soloiya, nizor elóm, iín beggín zehón fursot faiyé, duniyattú yiánor maze búth diyóre yián Bangladec óit fare, ói fare, Bangladec hoi mani luwa za, héen hoi de asé át tulte duniyattú fáisala dite beétor ói giyé goi. Tiyá zodi añárar koumottú zodi honó elóm, nizor zati elóm nái de óite gile, dec yíanoré añára ekkán zodi añára duniyar fáisala loiyóre zodi endilla ekkán mouka faidde óite gile, héttor mazé elóm nái de yíanolla buli de asé duniyar bút no faibo añárar koume. Aijja zodi añárar murubbi ókkole mehénnot gorédde kessú fuain, noiya uçódde Ruáingga fonnare sibi dóriyóre de asé nizor koumor hañsé foóñsaitto sadde yíanoré zodi ki hoó de asé, yián ekkán jihad buli hoó zodi mani lodde ódde gile yián beci behétor óibo. Yián jihad hoó de endilla házar házar lak lak manúic mori baade yó zodi nizor zati elóm uggúa muúntu sainbort di no fare de óite gile, yó tuñí azator bút faiba de yián beci dure, héttor mazé bút óibo de ítarare Borma loi milai do, noóile arekkán loi milai do. Ar noóile duniyat de asé, fáisala loiyóre de asé, kessú maincé zaiyóre tarare de asé bonai do. Hé durot zaibo de. Zodi añárattú héndilla laçi, suça, beggín táki baade, elóm asé de óite gile, héndilla mouka ekkán honódin foóñsai de óite gile, duniyai fáisala loibo de yíanor mazé yián ekkán mouka faiyum. Cótkora 90 bák racthoré hát tulibo, hítararé, hítarar gán síra gorí diya zang ói. Tóile yián óilde mein hotá añár buzonot. Dui lombor hotá óilde, ziín duniyar kuna kuna ehón añára Ruáinggar elómdar buli hoi duñrer. Híba ze óuk goi, añí nam dóri dóri no hoi, híba mufti sáb óuk goi, háfez sáb óuk goi, moloi sáb óuk goi, mastor sáb óuk goi, injiniyar sáb óuk goi, dhoktor sáb, zettór elómdar óuk goi. Híbar bútore Ruáingga elóm nái de óite gile duniyaiye híbare Ruáingga koumor lidar hoi mani no loibo. Yiáno báfi raikkó. Acá gorí buzí faijjó, hotá beci lamba ói zargói, fúno yáttu muckil óit fare. Onora de asé bec kom óile maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.